Цалдӕр боны размӕ фӕндаггон патрулон службӕйы минӕвӕрттӕ аирвӕзын кодтой авдаздзыд Мамиаты Сӕрмӕты. Полицӕйӕгты сӕрӕндзинады фӕрцы сывӕллоны афойнадыл бахӕццӕ кодтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындонмӕ. Уым ын ӕвӕстиаты ххуыс бакодтой. Ныр лӕппуйы ӕнӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нал у. Ӕрӕджы ӕрцыд йӕ ирвӕзынгӕнджытӕн сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Авдаздзыд Мамиаты Сӕрмӕт йӕ фыд ӕмӕ йӕ бабаимӕ ӕрхӕццӕ ис Елхоты цур стационарон постмӕ, фӕндаггон патрулон службӕйы кӕм лӕууы, уырдӕм. Ам се рвылбон рад хастой паддзахадон инспекцийы кусджытӕ. Уыдон гыццыл лӕппуйӕн йӕ цард мӕлӕты къухтӕй аскъӕфтой ӕмӕ йӕ аирвӕзын кодтой. Ацы цауыл цалдӕр боны цӕуы. Федералон фӕндӕгты ӕдасдзинадмӕ йӕ цӕст чи дары, ахӕм фӕндаггон патрулон службӕйы хицӕн батальон. Сӕ куысты фӕстӕ Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндагыл фӕцӕйцыдысты ӕмӕ Ӕрыдонмӕ хӕстӕг патрулон машинӕимӕ ӕмрӕнхъ цыд ӕндӕр хӕдтулгӕ. Йӕ шофыр полицайӕгтӕй куырдта бауромын. Остановившись, он сказал, что его ребенок в плохом состоянии, нуждается в экстренной доставке в больницу. Мы вышли из машины, увидев ребенка, визуально было понятно, что ребенку на самом деле плохо. Посадили его в патрульную машину и оперативно доставили его в детскую республиканскую клиническую больницу на улице Барбашова. Ӕцӕгӕйдӕр сывӕллоны ӕнӕниздзинад уыд тӕссаг уавӕры, бӕрӕг уыдис, фыддӕр кӕй кӕны, уый. Фӕстиат кӕнӕн нӕ уыд. Полицайӕгтӕ Сӕрмӕты патрулон машинӕйы сбадын кодтой ӕмӕ сӕрмагонд маяктӕ ӕмӕ сигналтимӕ атагъд кодтой рынчындонмӕ. Хочется выразить отдельную благодарность людям в потоке транспортного средства, движущихся, которые уступали дорогу, помогали всячески проехать патрульной машине. Сӕрмӕты фыд Батрадз ӕмӕ йӕ баба Геннадийӕн уыцы бон ӕрымысгӕйӕ сӕ зӕрдӕ йӕхи къултыл ныххойы. Фыдбылыз ӕрцӕудзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Лӕппу тренировкӕты фӕстӕ хӕдзармӕ цӕугӕ йӕхицӕн ӕлхӕдта гуыл, уый йын нӕ фӕбӕззыд. Фӕндаггон патрулон службӕйы инспекцийы минӕвӕртты сӕрӕндзинады фӕрцы лӕппуйы фӕхӕццӕ кодтой сывӕллӕтты рынчындоны реанимацимӕ. Сын обратился к сотрудникам ГИБДД и оказали большую помощь. Они очень сильно помогли нам, сотрудники, привезли его в город. Как вы знаете все, что у нас в городе большие пробки бывают. Благодаря им мой внук Сармат, сейчас вот видели его в нормальном состоянии. Молодцы ребята. Хочу им сказать большое человеческое спасибо. Вот на таких людей надо равняться. Спасибо им. Всего самого наилучшего. Дохтыртӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ Сӕрмӕты уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ йын уайтагъд хъӕугӕ ӕххуыс бакодтой. Ныр лӕппуйы ӕнӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нал у. Ныр Мамиаты Сӕрмӕт йӕ фыд ӕмӕ йӕ бабаимӕ ӕрбацыд йӕ ирвӕзынгӕнджытӕ Авет Османовӕн, Мысыкаты Мурат ӕмӕ Ӕгайты Маратӕн иу хатт ма бузныг зӕгъынмӕ. Ацы лӕппуты фӕрцы фыдбылызӕй аирвӕзтысты. Полицӕйӕгтӕ та йӕ сӕхӕдӕг ӕфсӕрмыгӕнгӕ зӕгъынц, афтӕ алчидӕр бакодтаид, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны ӕнӕниздзинадӕй сӕйрагдӕр ницы ис. Уӕдӕ сӕ цӕсгӕмттыл мидбылхудт уынын у царды сӕйраг нысан. Гӕззаты Зӕринӕ, Бутаты Хъазыбег, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.